ingerinze ebuna bono simbara tumogaba no itero temie orwaso eto bisia kene kyamaga no temie ebuna bono chibara cheito omogaba no itoni gagasaine mosomi abana chizukuru omogaba na narwe paseri anyagetari otemie era mariogo tarikolema anyagetari omendie sabesi abeyerengia asomoroberio bwokorigereria na kumurekera magendero ase county ya Kisii insi omugabana bwe county ye Paul Simbarati nigo rero tugucha kumurekera bunge yabo basi ase wodi yabasi chache ase nseme ya mache igesima gya itumbe chiro nigo kiagachirwe igego water project phase 1 Getenga water project wakire mbia mono kurwa macha jete project ya tokonyire nanda nene mono buna abanyakenyoro amacha antonya tagitanda ibitunu abari igoro banyanyore na barabwegere bagokiguno muradi oyo igo ase gavana ito Simbarati yo minto omo MC bwe ward John Sambo toko mwakera mbia mono komenta na igo amacha atokonyire kurwache teiga twaranyore bitoki bike bya tokonyira ase family cheito torwete igo nganto ndwagete mbia mono ase project yego. Tumeshukuru sana kutoka county government ya Kisii bwana gavana Simbarati wakishirikiana na mwenzake John Sambo kwa kutuletea hii project ya maji. Mnaona hapa nyuma hii maji imetusaidia sana. Vile mulileta hii project, saa zingine tulifanya kazi hapa tukapata pesa hata sisi tukalisa familia zetu. Alafu tena hii maji tunaona sasa tunaenda kuoa mabibi hawatatoroka kwa sababu maji imekuja karibu na poma. Asense moichisemi ikirasi kia Nyakegogi DOK Primary ECDE nigo kiagachirwe. Asense moichipara Nyagiki Junction lia Momanyi lia Siasoka Road nigo yagachirwe. Gesure Omoko Road aboigo nigo yagachirwe. Asense moyobochanu Motonto Health Center Solarization achisora nigo chigenda takobekwa ase Health Center ya Motonto.